8 peluru. Ndak sato den dah. Anak den ketek baru mah. Baco. Baru manyuak Pak Ji ko, han. Dari tadi antah kama-kama lah, ah. Ya udah, follow me aja deh gue. Kau ni masuk gaek ini. Jan aden lo sakik patang se alun sehat lai lo. Mangalah urang-urang ko. Apo cara ko? Nampaknyo ko. Pak Ji. Wih, gagah gaya Pak Ji ni mah. Pulang baralek Pak Ji ko. Eh, lo, Sir. Dari mano lo? Sini, sini, sini. Sini. Ayo. Yang nyuruh lu duduk siapa? Formalitas bana lo, Pak Haji, samo lo jo Pak RT ya. Ya udah, lu ada perlu apa emangnya? Iko urgen bana mah, Pak Haji. Ado ampek mato lah maota Pak Haji, cek. Paralu bana, Pak Haji. Tolong cek ah. Empat mata? Berarti penting banget dong. Iyo, Pak Haji, penting ko untuk awak sajo, Pak Haji, untuk awak jo warga, Pak Haji. Oh, jadi udah genting banget gitu ya? Genting ko apo, Pak Haji? Genting itu udah kayak suasananya itu udah kayak hancur marut gitu. Bego nih orang, genting aja nggak ngerti. Eh. Gue juga baru tahu sih. Kama lo nyo mancaliak, Pak Haji. Oi. Awak di siko, ha. Ya udah, follow me aja deh gue. Kau lu baso gaek gini ya. Ah, Pak Ji ni ko. Sir, sini, Sir. Sini. Bocah, bocah. Masih muda, mata udah empat. Wuh. Eh, tu Pak Haji ni ya. Awak lah paniknyo lah lari se. Mangalah urang-urang ko. Apo cara ko? Nampaknyo ko. Eh, mantap. Nampak dek Pak Ji nak, warga se ndak sapo manyapo tu. Tu gara-gara Pak RT tu mah. Lalu se lah, biasonyo sapo ya. Oh, mantu itu ya bahasonyo dia. Ah, ya, jadi barancak dek Pak Ji se lah. Awak manuruik se lah. Awak iyo ka pindah mungkin mah, Pak Ji. Jin. Lah nyo tamui Pak Ji dek Samsir, Jin? Kalau dari mato batin ambo mancaliak, Pak Ji, ya, alah. Bang, iyo mato batin kau, yo? Itali. Oh, iyo. Oh. Jadi, iko perencanaannyo, yo? Ah, manyengeh-nyengeh, lai mangarati, yo. Eh, tu makonyo. Iko Bang Sugeng ko ndak batambah cegak sakik yo ko tu. Batambah cegak sakik ah lah kecek kau ko, Jin, ndak ngarati dah tu. Lai ndak karajo gilo lah Bang Haji elek ko. Eh, tu inyo sudah lamo. Bakumpul sudah lah. Ko lah lengkap, Mak Jin? Pak mulai lai, Jin. Samsir jo Pak Ji yang alun ado lai tu. Ko mangai buang den taruih ko apo, eh? Mulai ka mulai, eh, dari tadi ambo manunggu siko, indak, eh, deh. Bang Ucok ko kama lah nyo, Jin? Ndak pakai cen Bang Ucok, Jin? Alah. Inyo panakuik bana jo RT ko, samo jo Samsir. Nah, itu lo. Tunggu si Ucok rupanyo. Cok, Bang. Ah, gimana? Bang Uj. Kok di iko warga sakik-sakik, baa kok ndak lantiangan, safety, Bang. Alah. Ya udah, daripada panas-panas, mendingan kita pindah aja deh ke dalam. Baru manyuak Pak Ji ko, hai. Dari tadi antah kama-kama lah, gak, ah. Come on now. Marantau ka Thailand 3 jam yo, baso ko ndak ilang-ilang sampai kini doh. Lah, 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 lah. Nah, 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 Kak. Eh, Pak Haji, ko nak ka dalam, ko bageser duduak namo mah. Sakik sado. Bang Sugeng nyo ani yang masa? Dia tak pro Pak RT. Dia tak mato-mato Bang Sugeng siko ko. Yo, so yo, Pak RT. Baa Bang Sugeng ko? Palaro lah lai Bang Sugeng. Iyo, apo lo tu? Manga lo RT dilengserkan. Ambo takuik setelah lengser RT tu, ambo ngantian posisinyo ko. Lah jaleh ambo ndak nio jadi RT tu. Palapeh se lah nyo jadi RT. Pokoknyo ambo ndak nio doh. Cari se lah laki lain. Pede se lah Sugeng mah. Hei. Yo sabana gilo, yo sabana gilo. Mau diko jadi RT ko mah yo. Memang ndak ado piti kalua, cuman nagari rusak aja. Sia kantuik ko? Batua, Sir. Apo makan tangga? Sorry, Bang Sugeng. Tadorong. Dek nampak urang lai mangecek-ngecek, nyo kalua lo sorangan, sorry. Tamakan kain buruak, ah, Bang Samsir ko. Ndak talok dek manghadapi dunia lai. Hancua dek ko, Bang Samsir. Buset deh, ini kentut gak ada yang wangi, udah kayak buat payam aja udah. Ajan sok-sok model Jack Ma lo kantuik Samsir. Kalau Jack Ma, kantuiknyo iyo mainspirasi. Kalau Samsir, bon tarasi. Mota bajadi, tapi kantuik jadi yo. Alah. Ya udah deh, kalau gitu, yang jadi umpan peluru siapa nih? Oh, umpan peluru. Ndak sato den dah. Anak den ketek baru mah. Ndak talok lo, rabo Pak RT, talok lo, den ndak ikuik tu. Jan aden lo. Sakik patang se alun sehat lai doh. Pak Kadai lah, Pak Kadai. Jan ambo lai. Asam lambuang ambo kumaik lah. Sucuk banyak ya. Wajah lugu dan tanpa dosa. Alah, manga lo itu kalian paniangan. Sucuk se, bah. Urangnyo agak percaya diri saketek. Iyo, nak. Ah, tu mantap, mah. Iyo, bai gadang se lai, Bang Sugeng. Ah, bai gadang se lai, Bang Sugeng. Iyo, Bang Ucok se. Baca. Ah, setuju, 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 setuju.